reklamo niya ni Nando iti, tungkol yan naman ting aso. Ing aso at ing alino. Ginulis ng Dos Garcia, ing Migayos, ing Jomar Punsalan, at ing Mega Pampangan, Alangaliwa, numaling anak ni Arenas, Poeta Laureano Bernardo Aguirre. Isang tane. Misanaldo, maglakad niya ing metong aaso. Sige na mo, kunwari, tama nga ng aso. Maglakad tama ano? Menagit yang kapiraso karni. Kinete ing asbuk na para idalaking kayang kubo at karin kanan bili na ing karni. Tara, kinisa tayo karni. Isa, adwa, tatlo. Kinisa tayo. Ano mo kinisa? Kinisa niya. Isa, adwa, tatlo. Linakad ni Pauli ang daking miras niya kineto na tete. Kailangan ng lumipat uling malalaming danungking sapa. Habang lilipat niya, linawi ang aso, lalang tete. Ini sali pala ng kawin. Ikit ni ing alino na kindanong. Balana, aliwayang aso, ing akakit ng ating kiketang akarni. Ting! Kita mo mo? 1, 2, 3. Ting! Aisip ng kuwanane ing karni, ketang alino. Bigla ng sigpang ing akakit na kindanong. Ano ba? Sagpangan tayo nakakakit na kindanong. Isa, adwa, atlo. Isa pa. Kabuklan na asbok, may balduk yung kindanong ing karnina. Sagpangan tayo ulit. Bakit tayo mabalduk yung karnina? Yung karni. Inisag tayo dali. Sagpang tayo na. Isa, adwa, atlo. Limbog yung karniking ganun at alina ne ikit pa. English yun na po nining kinatamong kwento. Yatin itang ing magnasang dobli, anak, ing magnasang dobli. Ulitan tayo. Isa, adwa, atlo. Ing magnasang dobli. Ay, may isa pa. Ing magnasang dobli. Mayang numisan. Mekad. Pati metong ng tatalnan. Mabating pa. Uli na rin. Katakawan. Oy, tayo istorya. Kamong